Tahu Pating? Enggak makanannya. Ya, orang saya habis jalan-jalan Pating ke proyek Senen. Blok Rame. 1. Ini blok 2 lantai 1. Ya. Di situ tersedia Pating. Kalau mau beli itu apa ada Pating. Radio kaset dan sebagainya tuh ada, komplit Pating di situ. Televisi juga ada. Mau? Mau. Mau. Ya, dibagi. Udah begitu Pating ya. Saya dengar tuh ada irama gambang kromong di situ Pating. Lagunya enak Pating. Gambang kromong selendang mas. Lagunya lagu apa? Lagu Sambur Rusak Pating. Iya dah. Kita tarik yuk, Iya, nyanyi ayo. ya. Tariknya jangan kenceng-kenceng. Enggak, Ntar putus. pelan-pelan ya. Iya. Torok, Pak Jin. Tarik. Kencong, kecengpo, ambil selendang tuh. Ayo kita ngibing rame-rame, jangan pada mabok ya. Kencong, jangan lama-lama, kencong, kecengok. Tarik tuh selendangnya ngibing. Eyang, Apa, Pating? biar deketan. Biarin jelek jating tampang rupanya. Asal baik dalam hatinya. Kenapa sih bingung? Hati bingung Pating bagai layangan. Sedih menangis setiap hari. Tarik, Pating. Ke Malang ke Surabaya. Cantik nih Pating, versi nih. Rambut panjang kayak sisir. Iya Pating. Yang bujang apa punya bini? Ada. Ada apa? Bininya. Oh, bininya nggak jadi dah. Tuan bujang saya pikirin sampai kapan di tangan saya. Pating, Mau apa sih? saya tarik nih ya. Ya. Serindit ada Semarang Jungjang. Serindit ada Semarang Jungjang. Ya ambil kisah hati di kampung Duri. Kapan kita jadi senang? Badan terselip hati orang, badan terselip di kampung orang. Pating, Kenapa sih panggilan aja Pak Banjar tuh panggil? iya, Pak Banjar. Apa sih Deyan? Kalau dipikir-pikir menjadi sedih nih. Jangan sedih-sedih dong. Ngapain sedih-sedih? Iya. Jangan sedih-sedih ya. Iya. Iya, ayo. Asal bisa membawa diri. Biar bisa bawa diri. Iya, Pak Banjar, di kampung orang sih. Lu kudu bisa bawa diri. Iya, tahu diri di kampung orang mah. Ya. Oh, begitu. Tarik dah. Rumah sepanggung pasang palita. Rumah sepanggung pasang palita. Tanam padi sama ratanya. Pating, Apa? kabarnya ada gambang kromong selendang emas nih, apa benar? Iya, tuh masa bohongan. Kepunyaan siapa tuh gambang kromong tuh? Mas Indok. Yang Cibyok, Iya, yang dipimpin sama Encong kali Jalan Bertelukong ya? iya nggak salah. Oh, kalau gitu kita hibur aja deh yuk. Ayo, Lagunya Setambul Bila katanya nih. iya. Ayo dah, Pukul. besok, boy itu, Ojin. Ayo boy, Ini, Ki. jangan tidur, Nar. Itu selendangnya pada diambil tuh. Ya minumannya tuh jangan pada mabok. Koceng po, koceng ok, koncong semuanya ayo pada bangun. Enggak. Kita ngibing rame-rame, jangan sampai mabok ya.